ndifuna sifocus straight kule nto sizoyenza. Xa sisiza kuThixo bangcwele sizofuna imisebenzi emihle sizombhuda uThixo. Shevani? Sizombhuda ubani? uThixo ngoba sohlala for 10 years singenzelwa ezinto besizifuna. Mama bam asizange sonqoma imisebenzi sidawuda uvuke bendimamele ngokuthetha. Mama bam asizange sonqoma imisebenzi emihle eyenziwe ngutata ebandleni kodwa sizoncoma into engaphambili. Ndicela uphinda. Asizange nqakasana uzoncoma imisebenzi emihle ayenzileyo ngoba kukho bathile abangathi hayi ke mna ndiyenzelwa ngamisebenzi. Ndiyaphuma kule nto ndithi ke ngoku ukuze silunge sifithe sonke ngolunqomo asincomeni lingaphakathi kuyinto le ndithi kuni mhlawumbi naye akafanele uyithetha ngale ndlela ayithethanga into kunayo iyazenzekela. Andazi noba nisekhona bagenzi. Andazi noba nisekhona. Sizo-appreciate namhlanje, sizoverisha, sizoxabisa okubone nguThixo esesesizalweni singakhokunqwabula. Sizoxabisa ngoko tshabalala. Sizothi hlala unjalo Thixo. Sizothi tata uhlala unjalo ungamvukela uThixo. Ngoba le nto ilapha kuwo umbonele basayijongile nawe. Le nto ilapha kuwo ntombi basayijongile nawe. Le nto ilapha kwenanga uSunday school usayijongile naye. Hlala unjalo. Sizoxabisa uku-appreciate abangcwele kukuxabisa. Into noba yintoni ukuyixabisa uthi hey hayi ndiyayixabisa. Ixabisekile le nto. Mamelani. Yenzela naba bangayiqondiyo le nto sizothetha ngayo. uThixo ixesha elininzi akasifundisi ukuleqa imali. Ndiyaphazama. Akayifundisi uThixo loo nto. Notata uMongameli akayifundisi loo nto. uThixo ixesha elininzi ufundisa ukuthi sileqe le nto. Izwi lakhe, intando yakhe. Ixesha elininzi ke thina xa sizofuna uthandazelo naxa sinikela tshabalala. Ixesha elininzi xa sizonikela sidlala uspini. Sithi faka mali uzobona. Uspini, ya. Sisemtshayineni. Asi-understanding kahle le nto siyenza uba senza ntoni ngozonika imali utata uMongameli senza. Mhlawumbi yena akayifuni oyifuna loo mali. Nto mna yintoni lesiyenzayo xa sizonikela. Abantu ndinikele unyaka ophelileyo kodwa ndikenzelwa nto ndinikele besemtshayineni. Beza kuspini. Beza ku-jukebox. Befuna ukufaka imali khango. Now, ndiyayifaka imali kuthunelile. Ndiyayifaka imali kutheni? Kanti thina le nto. Abantu abafuna imali xa bezonikela abangcwele. Hey, ndiyabacela make batshintshe ukucinga. Make batshintshe ntoni? Ukucinga. Enye into imali ndake ndayitsho loo nto. Imali anizisi kuba nizothenga uThixo ukuthi asinike imali. Kodwa imali sizisa kubiye kaThixo. Sihamba sonke kuloo ndawo. Imali sizisa kuba iye kaThixo. Ndobona ukuthi kawafuni uyothutha. Mayibonge Nkosi. Yeah. So sizo-appreciate abawo kahle nawe mama into eniyiphathiswe nguThixo. Jesus. Into elapha kunani ningayazi. Uba ndikhumbula kahle kanti ngabe ungafuni noyenza le nto. Uba ndikhumbula kakuhle naxabana noThixo. Wayengafuni utata uMongameli ukuyihamba le nto. Ndiyabona wayeqonda izomxabanisa nabantu.
akafuni e-faith mission tu aphanyathele khona bafuna umbona bamhlizithele angafuna athi angafuna nangaba baphakathi endlini yase-URC akukhoyo ukuthi abakakubi ngotata ugqibile ungamfuni noba uthetha ngalizwe noba ugqibile ungamthini ungamfuni xa sithi sizonikela kutata wethu uvele wena ube ngunyana ongakhuphi nesenti awunamali kuyatyala utyali wena malupho uthando lwakho usonga izandla kuzophiwa uyihlo awuboniswa nto kuye and ungaboniswa nto nje ujonga imali ungaboniswa nto nje ujonga ibandla uqaba ngoba nawe uye bamsha akade athembise nongofa tu umoma haya make ndikurhuqeke nangale nto okhupha imali manikutheni sawathola kudala la mabandla uyayibona ndophelwa sisikhwama angabikwahlaba because bendiyenza le nto ndithenga intliziyo bendiyenza le nto ndifuna uzithandekisa tata sikunqomi kuba sinento sijonge kuwe kodwa sikunqomi ikhona into elapha kuwe ingxaki apha ngaphakathi ikhona into elapha kuwe endiyayivumela ya nantso le nto sizoyincoma sizokwenza ingqumba yemali sokhupha uyabona kwi-appreciation ayitheni nangomso yiyo ndiyaqhubeka mama wam andifuni umntu athi yendabethwa yinetwork kwathi yathi inetwork yemka ayivalo ama-appreciation uvile ma kahle kahle yinto besama siyenza unyaka wonke nge shebona abantwana bemsama bayenza ababhushiri bespeedball kodwa bangafa abantwana babatata xa kusenzela utata wabo bangalimala kodwa benze lo wabo utata xa sisuke egoli oomama tata wam babenza ngophatha izinto ipasela bephathela tata babo bengakholwa mtsheni kodwa kodwa le into yipasela katata le kumngenandlini kodwa thina sizazizongoma utata wethu ojongiweyo ngamanye ababantu amela ndimhlelezele ijongwe le appreciation ngetani ngo-next door ke not nina kuphela ngo-next door bayibukele uba niyixabise kangakanani na le yenikokeli hayi ke xa sekuya ngasemalini uve kuthuleke kuthi tu ndinike endaweni erongo yini madoda bekukuhlela ngake ya ngoku kuyiwa emalini uvele kuthuleke kuthi tu kulungile bantwana bakuthuleka kodwa kuzode kuthetheke ya ngoba ngenye imini mhlase ubona kusenzeka izinto empilweni yakho into ungafuna kuqaba uyiqonde le nto ngeke ivele yenzeke into ungayiqondi uyabona nizopha utata imali okanye nizonikela egameni lokuthenga ubuso yazini uthi kulijongile ngakaninike kwanto Jevan utoma sibabeke ngoba betheni mama umfundela lapho phinde Verse 12. Yes. Ndiyalitenga mawethu babekeni abo babulaleka ngemali yenu bethunjwe inkosi ukuba banikhokele baniqeqeshe bethunjwe inkosi abazityumbanga eyona ngxaki khona abazityumbanga ukhona ugogumangqongola kakho nkosi yam ndiyasola tata kudala wafuna ukubuya into oshiywa ngumntwana uvele umntwana ahambe ohlala vele amampondomise yayibona ibuhlungu bantwana le nto kutyunjwa bantwana ibuhlungu ngoba awenzi into uyithandayo uyenziswa utata umongameli bendike ndamvethela ngesomerset uyakwazi ngoba phuma econferencini ye-appreciation endaweni bowuteke ethi funa umamavele atshonele nitsimbi mnandi loo nto hayi ndiyabuza bantwana ningabantu nani ndiyabuza uba imnandi naloo nto uba kuthi ngalixesha befaka bangoduka bonke iyogathi I'm sorry ndiyaxolisa funeka baphume ngoku omnye
omnye atshone ngaphaya. Ngiyayibona ibuhlungu into okunayo bathunjwe inkosi. Ithi iBhayibhile wethu umsebenzi ukubabeka. Ubathini? Babekeni. Ijonge lapho nomsebenzi ufundela nalapho kulele nto abakhona abantwana uSunday school. Babekeni, babekwa kuba kutheni? Ithi bethunjwe inkosi ukuba banikhokhele, baniqeqeshe. Yenye ke indawo endiqonda ukuthi amongameli uba bekungaye ngaba sawagoduka athi ngiyayiyeka le nto. Yabona leyo qeqesha bomama bam? Bakhona omama bakwazi ukuqeqesha apha endlini. Banqabile. Hayi banqabile. Umsebenzi othunywe utata wethu wokuqeqesha abantu abathole sebenengqondo ezohlukahlukeneyo. Omnye esithi amadoda indenzi kanje. Alibali ukuthi ayondoda lekuyo uma mfukuthwa. Umutata zangathethe kanje kum. Alibali bayibotata yakhe lo. Utata kusemangcwabeni okanye ule emakhaya. Shevani, ukuqeqesha tata ndiyaqonda uba yinto ebuhlungu oyenzayo udibane nayo leyo. Andiqondi iyakumandela kodwa uyayenza. Khona ndiqonda uba iyakumandela ngoba ingqeqesho iBhayibhile ithi ayimandanga. Kanti ngokuqeqesha ibandla lingaka. Ewaqeqesha nomfundela ndingumuntu ongutata malumekazi. Yabo xa ngiqeqesha umboneleli. Ndilana amaxesha njengendoda. Uke ndimjongisise uba nyhani ngomna lo mntwana. Ndimhlolisise. Ndiphantsi kwempembelelo zengqeqesho ke ngoku. Ngoba xa sewuqeqesha uye ubathandabuze noba ngabakho nyhani na. Nifuzeni. Hayibo lo mntu wenza usema kubufuze bani. Ngoba mna ndinguyihlo zange ndifele fukuthwa ngokwenu sema ufuze bani. Ingqeqesho leyo endiqonda ukuthi kuyahlangane nayo kungabi mnandi ngoba nofukuthi ubonisa impondo. Yabona phimbi khona umzalwane uthe lungiswa pha naye elusa impondo zakhe. Uthe khuzwa esiswede wena lungileyo naye elusa impondo zakhe. Ononkomo yahlaba. Akho lula tata ukuqeqesha ndikwazi akwam. Akho lula tata ukuqeqesha. Enyameni tata emoyeni ndikwazi phaa kwam. Xa sendiqeqesha nyhani phaa kwam ndiyakuxelela. No nkosikazi kuyenzeka babatshintsha ebusweni. Ngoye ayingumfazi wam lo bengene naye endlini nje lo. Ndiye ndacinzelela kakhulu apha emntaneni wehleli esibelekweni sakhe. Ngoku ndibona akumnandanga kuqunjelwe endlini. Kodwa kuyanyanzeleka. Kuyanyanzeleka nokuba abe nokekho utata qeqeshe athi le ilungile le ayilunganga. Uzokuqeqesha kanye ngoba ugqiba umnika imali. Hayi abethwele imali. Athi ndisazisebezi ngofukuthwa. Ndiqhubeka ngoku ungenile yena kwilayini yakhe uzoqeqesha akakhumbula bebizimali phaa. Ithathiwe imali athi ndithethe zisebenzi ngofukuthwa. Ingqeqesho ke leyo. Yingqeqesho makholwa leyo. Sizoyiqoma loo ngqeqesho kanye. Ngoba yingqeqesho esisa ezintweni ezikhulu esingahlali nothetha ngazo. Kodwa ingqeqesho bangcwele esisa ezintweni ezikhulu. Ingqeqesho. Ungathi umama uSidawa usinda kawena bafukuthi ngiyangena ngisinda uTurum phaa kwam. Isandofika apha ecaweni. Ndaphansi ndahamba apha ecaweni ndingayifuni ingqeqesho. Apulu. Ndaphansi ndemka ndancedwa ngumoya ingcwele. Yakangaka.
qha ngoku ndixakwa ngaba bantu babefuna ndiphume xa sekulunga izinto kuma abasancomi abasamandelwanga bathi hey nyani le nto wahlala kuyo nyani yiyo befaka baba bancome kaloku baguquke nabo uba jini wazinceda ngohlala into endixakayo bahambela kude andazi noba ngamagqirhana mayibona Nkosi sizonyoma bangcwele kwangale ndlela yoba sithi siphethe imali sirholele phezulu mfewuthi singaki namhlanje asirholele phezulu bengaphenyanga phezulu namhlanje kuthiwa singaki ashelele uJesu izandla ashelele uJesu izandla ezikhulu bangcwele babekeni nina bazoniqeqesha bona babekeni nina bazonithini bona abazuya kuniqeqesha dimoni babeka yo abazuniqeqesha mna shevani mna ndangabemthemba ingqeqesho kodwa mna ndizonicebisa namhlanje kakuninyamezelelayo e-URC yabona le yase-URC igolide phelele shevani igolide iphelele leyase-URC ingqeqesho bantwana iphelele njengoba nifuna uphuma abaninzi abangaphandle bafuna uzapha kuyo iphelele inkokeli yethu ayijikwa mntu noba unemali noba kanamali akanomjiki tata iyataka nje into yakhe yawa shevani akalawulwa mntu ulawulwa ngulo amthumileyo mayibonge Nkosi umvetshabalala nincokolo okanye ningancokoli ke niyathetha kodwa iintetho zenu ufuna zibe nesigqibo sifikelele esigqibeni uba hayi tyini hayi makube nje hayi ndiyayibona dlomo kodwa zuyijonge yabona ngathi uzuyijonge ikhona into enye ayibonayo engahambisana nale beseniyithathile ekuqaleni shebona bantwana ikhona into enye seyixelelwa nguThixo funeka kangoku wena ube flexible sifundeni bantwana ube flexible shebona makhono uThixo uzosinceda sizotsho siyibone le nto ifihlweyo apha kuye lofunde mamsevi verse 12 yeah. Now we ask you brothers and sisters to appreciate those who ngegama loku-appreciate ndenzela bonke abakwa-WhatsApp nikwazi uphendula ewe tata nisebhayibhileni i-appreciation isebhayibhileni gama loku-appreciate ndenzela bonke abakwa-WhatsApp nikwazi uphendula ewe tata nisebhayibhileni i-appreciation isebhayibhileni lizwi likaThixo shevana zifana funeke ithi xa ivuka inkosi kuba isithi akho leyo appreciation indoda mayosebenza khona utata kuyindoda xa urayithi apha phantsi kwenwele singathi sikuthetywaleni sizothi utata yindoda nibovele isibeka izandla siyakhula nibovele nikhalazele kwi-deliverance malumekazi nithi fire phuma moya ndini akakwazi olapha e-URC umntwana noba unentshebe emhlophe kodwa ungumntwana mtata umongameli ungumntwana abangcwele ungumntwana uzelwe ngumoya ifika ibabethapha betata kule ndawo ndiyithethayo yonga-understandi ukuthi awuyondoda ibabetha apha kuba bave bacinga uba inobungumntu nje onomali ofana nabanye abantu bangayithatheli ingqalelo le nto ibekuweyo apha kuwe ibe abanye phofu ibanceda ibe abanye ibanceda tshabalala funda mamsefi to appreciate those who diligently work among you. Recognize, acknowledge, and respect your leaders. Recognize abangcwele ngamanye amagama akasimqondeni utata wethu ukuthi akangomntu nje. Kanti ke nimfunde ngoba lizotshona ilanga ningekamazi.
And ukunqabana kwakhe nathi ayithethi ukuthi siyamazi. Ukuhlala sihlesitheleni inyama egutsha akuthethi ukuthi siyamazi. Ukuze simazi uncakasana ake sicela amehlo kamoya ke sithobe yintona lilapha ngaphakathi kuye intekelo nguThixo. Siyavana kulapho zoqala khona izinto kulunga. Ungamthomi qhubeka nokumoyika lezi. Sike sithovana nomafutho. Singazi bangubani ozoqala ukubuyela kwikhona i-mystical. Eyazi mystical ayilunganga bangcwele xa isuka kutata. I-mystical ubuyela nje kuyo. Ilula makazi. Into yokuqala funeka uyiphendule ukutheni ungaphambi phone. Funeka ubuyele uqiniseke uba impendulo nazo ongahlangana nazo. Shefana bangcwele. So kulungile ukuqhubeka nokumoyika abangcwele nokumoyika. Ndiyathi nabantu ekudala belapha ecaweni ngabona ingathi bamoyika kudala ukudlula abafikayo abamazi. Ya abamaziyo ngaba kudala belapha umamuvudlela umamfutho bonke abamama bokuqala bamazi kakuhle ingqeqesho yakhe. Nothi ngoku sethumela nofuku uba ngabaqeqeshe bencedisa yena. So kudingeka sicela amehlo kamoya wakumjongisisa abangcwele nakasizisa imali sizise siyazi lento siyenzayo uba sizo-appreciate inkokeli yethu nangenxa usikhokhelela enyanisweni yelizwi likaThixo. Shefana abangcwele ya sizoncoba into engaphakathi kubawo sithi kuThixo mayihlale ifutha njalo. Shefana makholo sizoncoba le nto. Ndifuna ke ukuze ujongisise uba le nto uzoncoma ngayo ingaba yile nyani uThixo akuphe yona okanye ngamandla akho nyanina lekuthathe kwi-1,000 uthathe 1,100 ingathi ukhupha ishumi kodwa uzotyala une-1,000 uyishiya yonke 900 uthatha 100 phofu le 900 uyotyala uyokwenza nto ngayo uyodlula e-KFC yothenga uKentucky onetyiwa. Asibethele uJesu izandla. Akho nto uThixo ayoyikelayo ingathi imali apha emhlabeni. uThixo uyirecognize imali njengenye yeenkosi apha emhlabeni. Imali inamandla iyakwazi ukumlawula umnikazi wayo. Sithathe ilizwi likaThixo silibeke apha, sithathe imali phaa entliziyweni yakho siyibeke apha, kodwa uwina imali ithi imali funa ikhupha ngoba usazondisebenzisa. Kufuneka kucinezelwe elikaThixo ilizwi. Yile nto athi uThixo masingayithandi ngoba into wayithanda zifaye izokulawula. Izokulawula bhuti ungayiboni nento obafanele uyenze ngayo. Funda ke mama. Verse 13. And we ask that you appreciate them and hold them in the highest esteem in love because of their work. Ngenxa umsebenzi wabo bangcwele sibathandeni kakhulu. Mama sibathatheleni phezulu. Masibathatheleni phezulu bangacebi sikhona. Bangahayiki sikhona. Angaphela izimoto bawubhewusi. Masingapheli imoto kubo. Ngoba xa seziphele ezethu zinyuka sizobadelela. Into ezolandela nditsho makholo. And uThixo akanoyivuma loo nto. Yakayivume xa sifuna usikelelo bangcwele sibe nezinto ake sinyuse yena qala nyuka bheka phezulu. Ayikuvele kusida yena ize kuthi sikhona amakholwa ngoninyamazela nina nokuamena ninaye sizode sifike wena kuvuthondaba
ya sizama nje ulungisa inhliziyo ngokunokwazisa le nto siyenzayo uba sizoyenzela ntoni bangcwele. Ndithe kuni sanizo-appreciate ukuba nifuna ukuthenga inhliziyo kaThixo. uThixo akathengisi. Ngeke umthenga uthi Thixo ndenzela into ethile ngale mali, akasebenzi kanjalo. Siyavana kakhulu? Ya, cela usifunde ke ngoku incwadi yamaGalati 6 verse 8. Sizothi qhabanqaba amakholwa ukuze sikwazi ukuqhubeka singene. Incwadi yamaGalati chapter 6 verse 8. Ngiqala ukufunda kwesiXhoseni mama wami. Verse 8. Ukuba uhlwayela imbewu yesimo esidala uyakuvuna. Verse 6. Verse 6. Na uphina umuntu ophansi kwengqeqesho yelizwi likaThixo umelwe ukwabelana nalowo umfundisayo ngento zonke ezilungileyo anazo. Imani ke siyayiva. Amen. Na umuntu ophansi kwengqeqesho yelizwi likabani? LikaThixo. Lelikatata elizwi siqeqeshwa ngalo? Hayi. Lelikabani? LikaThixo. Lelikatata na? LelikaThixo. Yaphazama ngolo? Siyishilo kuqaleni lolo. LelikaThixo elilizwi siqeqeshwa ngalo. Utata bawubheuza akasiqeqesha izinto azikhe emoyeni. Kodwa khangela ilizwi likaThixo uba bekufanele sihambe kanjani na xa sikholwa, athi asiqeqeshe according to the word of God. Amen. Endakumtshama nam Hallelujah. likatata kodwa likaThixo ilizwi. And uyayenza bangcwele noba kubuhlungu, noba ngafanele ukuyiyeka bekayiyeke ngoba ayo yakhe yikaThixo. Wandibhida ndihambe naye siye eLothana engcwabeni ubongadlameni. Ndandizamothuka ke ngoku wavula ivesi emnandi kanjani eyoxolo. Wathi isihlobo sam sithi uxolo. Wathi ndizothetha ngantoni? Iyo asazange uxolo luye laphelela phi. Ndeva abantu bathi lungasuka phi luxolo, lungavela phi uxolo. Xa ngabe unyoko uJezebhele esaqhubeka nale nkonzo yobugqirha, yathi konakala ukuhlala. Konakala ukuhlala yini utata ndimkhaphe siye phakathi kwabantu. Ndithi uyothuthuzela, uyothetha ngoxolo. Hayi nyhani wavula uxolo utata wava wathi lingavela phi. Akenzi ubethanda bangcwele le nto ngaphakathi kwakhe. Yilivele ibhithisa izinto besesigqityiwe. Uba ndizawuthetha ngoxolo noko ndizobopha abantu. Akubopheki khetha uThixo mangabotshwa ngoku. Khetha uThixo subopha. Qeqesha ngoku akho xesha lobopha ngoku. Siyavana abantwana? Akenzi ubethanda. Siyavana? Siphantsi kwengqeqesho yelizwi likaThixo. And le ngqeqesho yelizwi likaThixo ndike ndabuza abanye abazalwane ukuthi nikholelwa ukuthini. uThixo bangcwele ukuzisa uYesu masti wengamziselanga nje uba siye ezulwini, kodwa wemzisela uba sihlale kahle emhlabeni. Amen. Siyavana ngakho kukho abantu abathi igolide soyithola ezulwini, kukho abantu abathi inkululeko bayithola ezulwini. Inkululeko ilapha emhlabeni xa sikhona. Sikhululeka siseselapha emhlabeni. Ukulala ngezistress ayinkululeko leyo. Andithethi ukuthi singanyamezeli, kodwa lithi elam ngengqeqesho yeyokusiphilisa kakuhle apha emhlabeni malumekazi. Siphantse ndabetha emantshelive kwezinto ndizembaza kwaBhosa kunzahambe ndimyeke uBhosa bawo. Ndandifakwe nguwe tata kodwa ndizahambe ndimyeke. Ndamhlelela phakathi kwabantu. Hayi. Yo, ndiphantse ndabethwa. Ndilanyulelwe yile moto ilapha phandle ukuze ndisinde.
bekukubi Tshabalala. Ndamfonela unkosikazi ndamrekhodela yonke le nto yenzekayo. Ndamrekhodela. Ndibethelwa ukubiza igama lakhe, ndibethelwa ndifuna ubethelwa nje ukuthi ndinomfazi. Uzukhona konakele emhlabeni. Ndimosha ngoCacisa, ndingxamile unkosikazi undilindile nabantwana besikolo. Yo, umfazi obetheni lo. Umfazi otheni usikala ngomfazi. Kwathi kodwa wathatha zonke izinto ezimanyukunyezi, yonke into engakubathanga. Ngathi kodwa siyayibulela ingqeqesho yelizwi likaThixo sayinikwayo. Isebenza siphakathi konomkhala nokrele. Isebenza ngoba ike salinge savula izipho Tshabalala yonke le nto ibingathi iyalunga uyaphela ngayo. Sabamba ingqeqesho. Sabamba ntoni? Ingqeqesho kodwa ibethisayo xa usithi unomfazi ndoda. Ayikho into ebethisayo kwabantwana. Kodwa ingqeqesho esayithola apha ebandleni yasikhupha kwabomfebe, ndandisesinye sazo, ndithanda amakhathi banqwele. Kodwa ingqeqesho ndayithola apha ekhaya bendingakabikho sifana, yandenza umntu. Yandenza umntu, yandikhupha ebugqwebeni kwizinyoninyoni kumaxakavitha amaxhalebe, yandidlisa namanene. Ingqeqesho banqwele, ingqeqesho yelizwi likaThixo epha kuTaTmongameli. Yandiva ke ngoku? Ukhona umntu ethi akanzelwa ngani, ukhona umntu ongadeleshwa apha ekhaya. So siyangena sonke ke kumncomo Tshabalala ufethu. Sizoncoma ingqeqesho, sizoncoma le nto ibekwe nguThixo phambi utata wethu. Le isiqeqeshela nabantwana bethu. Imnandi le nto malumekazi. Xa ndikhanya unkosikazi endlini, ndithatha ngotsala umfazi ndivakatshele kwa-URC. Ndiyamoyika mna ngapha uyazifaka eziweyi. Kodwa kanti mzise apha uzothola ingqeqesho. Kuthiwe jonga mfazi ngini, andingofukuthwa mna ndijonga kakuhle. Ndithi hatshapha noba ndithanga amen kakhulu kodwa zoyiqonga ya ikhona into ezolunga. Ayisincedisi bantwana, asinohamba tatuquza kule ndawo ngoba sincedwa nabantwana bethu, sincedwa namakhosikazi bethu. Ngena ngapha nangapha bawoyisa indoda yakho nomjonga kudla loo ndoda yakho. Ndiqonda uba andozutsho noba amen. Andingethukizeke noba nje. Hlale phantsi umntu omdala ngoba uncume ngaphakathi. Ya, uthi kuyenzeka. Ungabi no-amen omkhulu, uzokubetha umtshana. Uzokubetha sukhwaza, sucacisa uyayiva wena. Ya, ithi phama phakathi, praise God. Ya, sincedwa apha madlomo. Sincedwa apha. Niyazilibazisa benu zilibase ngomatafeni ba. Ubukhumkela nomntu onxiba ivesti ngaphandle, oveza amaphapha, umfundisi oveza umoya ngaphandle. Siyafika nentsimbi semalini abayiqonda, bayiqonda mva. Kodwa ekugqibeleni bayiqonda. Babethi yathuka, ayikho kuthuka ingqeqesho yelizwi likaThixo. Yile siyithola apha ekhaya. Abanye babendibuza apha enyakeni bathi yokade ligama lithi isifebe likhona nyani eBhayibhileni. Likhona balazi abanifundelo. Wathi omnye utata mamakhawu ukukhumbula kabuhle phaa kwakho mama wam wathi le vangeli okanye le ngqeqesho yalapha e-URC ibibafanelanga bihlale endaweni enye. Bifanele uzula lonke laseSouth Africa ngoba isekho apha phandle. Ayisekho bangcwele, ayisekho, andithethele i-URC kodwa ayisekho. Ungandibuza bhetele ke mna ndisuka kuzo zonke nako-12 ndisuka kuzo.
ndiyazi kakuhle tata ayikho andivi ngobalisela napha kuthiwa ngubani ucimayo ya unikwe i-5 litre ichonyiwe kwayona ukubona la matanga aseziklinikhi axhoywe phezulu ukuthi ziflowe kakuhle le nto utshona nezantsi akho mntu uzokutshofela umcima uzoziyela ziyela wona ekunqeni asibambe loo mcima apha ebhayibhileni kodwa fa amadoda amakhulu ajongisa iphundu phezulu azibonisa umcima esinqeni safika apha sanikwe ilizwi likaThixo elisohlukanisa nobusebe elisohlukanisa namasiko uyakudisemba kulo nyanga isayo siyakudisemba bashwele abantu basebenza nzima imali zabo bezigcinile kwezindawo zigcina imali kodwa bazoyithatha loo mali bayoyitshonisa emasikweni ngenxa yengqeqesho engekhoyo yetha kodwa iintethe zenu funa zibe nesigqibo sifikelele esigqibeni uba hayi tyini hayi makube nje hayi ndiyayibona dlomo kodwa zuyijonge yambona ngathi uzuyijonge ikhona into enye ayibonayo engahambisani nale beseniyithathile ekuqaleni siyabona bantwana ikhona into enye eseyixelelwa nguThixo funeka kangoku wena ube flexible sifundeni bantwana ube flexible siyabona makhono uThixo uzosinceda sizotsho siyibone le nto ifihlweyo apha kuye lofundeni mamusevi verse 12. yeah. Now we ask you, brothers and sisters, to appreciate those who ngegama loku-appreciate ndenzela bonke ababa-WhatsApp nikwazi uphendula ewe tata nisebhayibhileni i-appreciation isebhayibhileni lizwi likaThixo siyavana zifana funeke ithi xa ivuka inkosi ukuba isiba khona iyo-appreciation indoda mayosebenza khona utata kuyindoda xa urayithi apha phantsi kwenwele singathi sikhutshwa etywaleni sizothi utata yindoda nibovele usibeka izandla siyakhula nibovele nikhalazele kwi-deliverance malumekazi nithi fire phuma moya ndini akakwazi olapha e-URC umntwana noba unentshebe emhlophe kodwa ungumntwana mtata umongameli ungumntwana abangcwele ungumntwana uzelwe ngumoya ifika ibabetha apha ke tata kule ndawo ndiyithethayo yonga-understandi ukuthi awuyondoda ibabetha apha kuba bave bacinga uba inoba ungumntu nje onormal ofana nabanye abantu bangayithatheli ingqalelo le nto ibekiweyo apha kuwe ibe abanye phofu ibanceda ibe abanye ibanceda tshabalala funda mamsefi to appreciate those who diligently work among you, recognize, acknowledge, and respect your leaders. Simrecognize abangcwele ngamanye amagama ake simqondeni utata wethu ukuthi akangomntu nje kanti ke nimfunde ngoba nizotshona ilanga ningekamazi and ukuncokola kwakhe nathi ayithethi ukuthi siyamazi ukuhlala sidle sithebele inyama egutsha akuthethi ukuthi siyamazi ukuze simazi incakasana ake sicela amehlo kamoya ke sijonge yintona lilapha ngaphakathi kuye ibekeleyo nguThixo siyavana kulapho zoqala khona izinto kulunga ungamtshomi qhubeka nomoya ingalezi sike sithovane nomafutho singazi uba ngubani ozoqala ukubuyela kwikhona imizikolo ayilunganga abangcwele xa isuka kutata imizikolo kubuyela nje kuyo ilula mamakazi into yokuqala funeka uyiphendule ukutheni ungaqali fowuni funeka ubuyele uqiniseke uba iimpendulo nazo ongahlangana nazo siyabona abangcwele sokulungile okuqhubeka nokumoyika abangcwele nokumoyika ndiyalithi mna abantu ekudala belapha ecaweni ngabona ingathi bamoyika utata
abafikayo bamazi ya abamaziyo ngaba kudala belapho umamuvundlela umamfuta bonke abamama baqala bamazi kakhulu ingqeqesho yakhe nothi ngoku seyithumela nosuku ukuba ngubaqeqeshe bencedisa yena. So kudingeka siqala amehlo kamoya wakumjongisisa abangcwele nakasizisa imali sizise siyazi lento siyenzayo uba sizo-appreciate inkokeli yethu nangenxa usikhokhelela enyanisweni yelizwi likaThixo. Siyavana abangcwele? Ya sizoncoma into engaphakathi kubawo sithi kuThixo mayihlale ifutha njalo. Siyavana makholo? Sizoncoma le nto. Ndifuna ke ukuze ujongisise uba le nto uzoncoma ngayo ingaba yile nyani uThixo amuphe yona okanye ngamandla akho nyanina le nto uthathe kwi-1,000 rand uthathe 1,100 rand ingathi ukhupha ishumi kodwa uzotyala une-1,000 rand uyishiya yonke 900 uthathe 100 rand phofu le 900 rand uyotyala notyala uyokwenza nto ngayo uyodlula e-KFC uyothenga uKentucky onetyiwa. Asibetheleni uJesu izandla. Akho nto uThixo ayoyikelayo ingathi yimali apha emhlabeni. uThixo uyirecognize imali njengenye yenkosi apha emhlabeni. Imali inamandla iyakwazi ukumlawula umnikazi wayo. Sithathe ilizwi likaThixo silibeke apha, sithathe imali phaa enhliziyweni yakho siyibeke apha, kodwa uwina imali ithi imali funa ikhupha ngoba usazondisebenzisa. Kufuneka kucinezelwe elikaThixo ilizwi. Yile nto athi uThixo masingayithandi ngoba ike wayithanda sifaye izokulawula. Izokulawula bhuti ungayiboni nento obafanele uyenze ngayo. Funda ke mama. Verse 13. And we ask that you appreciate them and hold them in the highest esteem in love because of their work. Ngenxa umsebenzi wabo bangcwele sibathandeni kakhulu. Mama sibathatheleni phezulu. Masibathatheleni phezulu bangacebi sikhona. Bangahayikhi sikhona. Angaphela zimoto bawubhewusa. Masingapheli imoto kubo. Ngoba xa seziphele ezethu zinyuka sizobadelela. Into ezolandela nditsho makholo. And uThixo akanoyivuma loo nto. Ayivume xa sifuna usikelelo bangcwele sibe nezinto ake sinyuse yena qala inyuka bheke phezulu. Ayikuvela itsida yena ize kuthi sikhona makholwa faninyamazela nina nokuamena ninaye sizoke sifike wena kuvuthondaba. Ya sizama ulungisa inhliziyo ngokunokwazisa le nto siyenzayo uba sizoyenzela ntoni bangcwele. Ithe kuthi sanuzo-appreciate ukuba nifuna uthenga inhliziyo kaThixo. uThixo akathengisi. Ngeke umthenga uThixo uthi Thixo ndenzela into ethile ngale mali akasebenzi kanjalo. Siyavana kakholo? Ya cela ufunde ke ngoku incwadi yamaGalathi 6 verse 8. Sizothi qabaqaba makholwa ukuze sikwazi ukuqhubeka singene. Incwadi yamaGalathi chapter 6 verse 8. Ngicela ufunda besixhoseni mama wami. Verse 8. Ukuba uhlwayela imbewu yesimo esidala uyakuvuna. Verse 6. Nawuphi na umuntu ophansi kwengqeqesho yelizwi likaThixo umelwe ukwabelana nalowo umfundisayo ngento zonke ezilungileyo anazo. Imani ke
Siyayifa. Amen. Sasinde sethu imali yo asisindi yo uphumbolele lukhona kodwa benisiwe nokulele ukubemiswa. Asinanto yamabhiya. Asinanto yamigidi tatamu. Amen. Amen. Haya yikho. Ilula ke futhi yami mina xa ngixabene ngibonakala walapha ebusweni ngixabene. Ya umuntu uzovela asiphumele endlini ngoba maya kuhlwile kutata. Akuhlwile. Ingqeqesho yalapha bese sithi thina yinto elungileyo umgidi kodwa xa sifika kodwa yikho balonke. Bese sithi yinto elungileyo uhambe siqhasa chabalala kodwa xa sifika kodwa yikho lonke. Bese yinto elungileyo ukuthi siphinde sibhedisa abantu ababesinikile emigidini ezaziphokhokayo zasemandiyeni xa sifika kodwa yikho lonto. Zatshe zasinda imali zethu. Ningayidelela into engaka? Le nto sinayo apha okanye umongameli ayiphetheyo yigolide bangcwele kodwa andifuni uthi imali igolide. Into enevelu, into enexabiso. Ngoba noma ngakuphanga mali utata athi nansi 1,000 rand. Uyabanika yena kodwa imali ayibalulekanga kakhulu. Into ebalulekileyo ukuxela lo uyawuthini na uzuphume enhluphekweni. Mama uyangena kwamatshonisa ndiyangena mama ugqibeleni uyamgidi bendikodela kufika kuphelele mama ngafika nezinto ngoba zizwe zidla imali yakwakho ingqeqesho yelizwi likaThixo. Siyabona khona so xa uthathe yonke le ngqeqesho uyakwazi uqokeleleka tshabalala ngesiphi nangamadikazi. Ngesiphi kumbi avela ukuba zifuna ngenqindi xa ungafuni. Ungotheni ungafuna uhaka ungotheni nabo bazawona bahakoni ungotheni ndisibuza uba lukho sithanda ngalo nalo mntu atinalo sizophathana kanjani nalo mntu undifuna phi. Amen. Sondela bawupe sebenza ngoba sebenza xa ndisithi ndiyahluthuluza uba ubhewuza uthi ke yena ebeza ngondithanda ndibonasa ubele kwakungobhoksa ngo-2006 ubonasa ubele intombazane eyalila inyembezi kodwa kwaphuma umsebenzi. Uthi ebeza kuba ubonakalisa ubele ngokunandana nobubele obubakhe. Into endizibuza yona ke ngokuthangaba ebenobubele ngakumkulwela nakangasafuni. Wabile wathi uzakuthola xa uphuma kwimsebenzi wakuthola uzondibona wasepitoli lumekazi khange kube lula hlala phantsi tata khange kube lula. Ndiyambulela uThixo walapha e-URC ndiyayibulela ingqeqesho yalapha e-URC kwabe kukho abazalwane emboksa ngelo xesha abafuna ubanjwa. Wamcebisela sikhonza nabo niyabazi bedlisa itimu bayabanjwa bona kuthi uzenza bhetele nabo bezalwane bakhonza njengawe. How come wena uzovele ukhohlakala olu hlobo usiheshe kanje isandla sami ndizokuthola ndabuzwa ngabanye omama utheni uzalwane besithi ulapho ndathatha i-action ndathi mntanam izoba late le katran kwazi usebenza ndicela sibi siyoyiqhuba le mfazwe ngokuthetha ngayo. Masiphume ndamhlala sendisiva namandla endoda le salela ngaphandle xa singena kula mdiyadiya wathi indoda enjani wena indoda enjani ndithi ndiyilaa ndoda umbona ndiyiyo uyindoda enjani livele ikhohlakale kangaka ibanjwa umuntu wesifazane. Haleluya. Bangcwele asizenze izinto kuba sihlakaniphile kodwa sizenza ngenxa yengqeqesho yelizwi likaThixo yalapha e-URC. Akho nto irongo ekwakheni kwabanye abantu kodwa bakuthi kuthi khona siqeqeshwe kanjalo bantu. Ya siqeqeshwe kanjalo. Ndizama ukuthi le ngqeqesho uThixo ayikhuthazayo
ifanelekile sizoncoma nyani bangcwele mama uRhulumeni, ifanelekile mama sizobulela sizoncoma sizothi tata nyamezela khona kumnandi akukhutshela abantwana bakho kodwa nyamezela uqhubeke isiqeqesho ngoba kukhona aba bancinci bapha ingenzeka bona izobasebenzela ingenzeka bona bayijongile ingenzeka bona bayayiva ungabethwa okanye uphelele ngamandla egameni loba ndiyathetha bandiva ndibangaya ngapha abalandeli ungangehli uzisole udlale yakho indima onyaqaqesha uthi uzodlala yakho indima ya udlalela unatsekayo yakusikelela iphambi uthixo ya eyakho yokuqeqesha tata futhi uzosikelela ukufunda iBhayibhile uzosikelela nyani tata ngoba qhubule izoza nayo ngoba qhubule ngoba izobe ingakhutshwa ngabo izokhutshwa nguThixo ixesha likaThixo bangcwele eli lokuhonorisha isicaka sakhe lixesha likaThixo lozamamkelayo leli ndithi kana ukuze uyivele into nokuyithanda jonga nomancina ngapha kwakho utata phakathi kuye lanto ipha phakathi kuye ngaphakathi uzothi ube free ekuyenzeni intando kaThixo nokulentuka ikhupha imali yakho ungakhange uyishwabulele abanye bablokisa amakhadi uyobethi ipini kahlanu ayazi birongo uyayazi ipini yabo 10:30 uthi 10:25 10:10 na 10:25 ikhala ngathi ikhadi yoko ngomgqibelo kusasa ye mama ayivalwanga i-appreciation yaqhubeka zwa ngabani mamakhadi sineni transfer no-transfer anishobana i-account number yakho ma ngiyafuna ukutransfer imali transfer ntoni imali and nina ningadumbanga le nto siyenzayo yokunikeza ngemali asidlali isipini uThixo ngakubuyekeza entana ebantwaneni bakho uThixo ngakubuyekeza ngempilo yakho bawubhewuza uthi kanti ufaka kudala watshona kanti uThixo bamba impilo yakho ngoba ululutho emsebenzini kaThixo ayibambe impilo yakho ingayikho labafileyo le nto niyenzayo bangcwala niyenzeli nje kodwa idlala indima napha emva emakhaya uba ningayithetha inyaniso ningayithetha sikhona bomama haleluya cela ufunde ke mama sesiyekufanele The one who taught the word of God is to share all good things with his teacher. Fanibasherishe into ezinhle netishana yakhe. Nansi etishana thina sinayo. Ndiyaphazama. Ngoba thabalala lanto sifundise shoka sive apha ndiyaphazama. Asinozenza bhetele. Hayi nomfundi asinozenza bhetele. Amen. Nansi tishana esiyaziyo xa sithetha ngetishana siyasenza asinansi kuphela nomama. Ngoba lento siyithethayo sithetha undiva yinto sive ngayo. Ndithi ke bazalwane ixesha elinintsi elalini ningaboni qala nomngcoma mna makholwa ndiyodwa elalini. Why ndisitsho? And xa unaloo line leyo tshabalala uThixo uza konyusa. Ungathathi iposhini katata endaweni obekwe kuyo ngoba uThixo uzokubona. Yabona mabangaqhela ukuncoma wena abantu esitishini. Mabaqhele ukuncoma lo wayeze nale nto uyithethayo. Mabaqhele ukuncoma isosi yalento. Uba bayazi bakubuza le nto uyithethayo umntana nini uyithatheke. Kamnandi uthe usaphila nabo phakathi kwethu. Ulula somdibanisa naye xa engayiqondi. Sithetha thina malumekazi into esiyivileyo. Undivile mama uTshola. Sincoma utata omkhulu SB.
Siyavana mama? Nothi mna. Ngoba umoya oku xa ungaphilanga. No, I'm sorry. Angayibisi ngalo ndlela yoba xa ungaphilanga. Xa ungekakhulu kungakuthatha kukujula ezantsi nako. Xa ungathinanga, xa ungekakhulu ukunconywa kungakuthatha kuyokufakwa kwahele. Awungomntu ufuneka uhlala ukurhalela ukhangela. Funda ke mama, ikhona indawo endiyifunayo kule ndawo ezofunda kumama umfundela. Funda. Contributing to his spiritual. Uphinde uqalele tana mama. The one who is taught the word of God is to share all good things with his teacher. Masisherishe bangcwele into ezilungileyo, not ezimbi bangcwele ezilungileyo. Sisherisha izinto ezilungileyo. Ubibani ilungile apha kweyizise namhlanje. Amen. Ubibani ilungile khawuzise. Sisherisha into ezilungileyo nalusifundisayo. Funda ke mama. Contributing to his spiritual and material support. Sicontributor kwizinto zakwa-spirit kutata, siyamsapota spiritually, siyamsapota nakwizinto ezibanjwa ngezandla. Amen. Siyamsapota na-financial itsho kwakuTimothy. Na-financially siyamsapota. Singabi notata okwebileyo. Ingathi siqaqathekile. Baba i-KFC xa irhalela. Wayibe ngumntu enandozi. Ayidle i-KFC xa irhalele nje irhalela udlula kuyo. Tshabalala. Andithethi khona wena phaya kwicala kotata. Umama usondela phaa kuyo, uvuzwa utata enhlantatha ithaya ye-KFC. Etyebileyo tata netyiwa ndiyayibona, ivuza amafutha. Uthi masithandaze emveni ngoba kude ekusapoteni ngomthandazo. Yabahamba ngospiritual. Hayi ke, xa sesifika emthandazweni, samthandazela. Hayi somthandazela temvofa namumanda. Uhathi. Hayi, uzoziva nangoko uphinde wazikhwaza. Sizothandaza zehle sonyuka tshona le. Kuthiwa xa kufika kwezematerial izinto. Uyema bangcwele asimsapoti kuphela emthandazweni. Yebo, asimthandazise ukuthi thina ingacingi le nto. Kodwa nangezinto ezakudala ziva akodongi ngoku. Ungayesoma sethi kadongi? Masekulahlekiswa bangcwele. Kungalifundi ngobuqiqi iBhayibhile. Kwakungala maxesha futhi bahambe iveki. And kungakhohlakala ngale ndlela. Umntu uyakhuzula leSomerset. Ufuna ukuthi angakhangelwa ihashe. Ngoba sinokhupha mali yokuthathela ipetrol ahambe. Alini bangcwele masibe sezwini likaThixo siyi-understande le nto. Sikhona amakholwa akasibethele uJesu izandla xa sikhona. Asibethele uJesu izandla. SiseMakorinte ke ngoku sesiyekuvaleni esibini. Bekithemba. Lakho kuye. Tell Makorinte esibini chapter 2. Chapter 8, verse 1. Kani mjongele umbonelela abambonayo. Ungagezi mfana wamhlala ngapha. Sakwazi ukukhamisa nathi kipo. Bekithemba. Chapter 8, verse 1.
Verse 1. Yeah. Ondaba ithi. Siyamnikeleni ke ngoku sivezile indaba oku-appreciate abangcwele nditsho. Amen. Yile ngani beniyenza. Qha mna into ebendicacisa malumekazi wami ukuthi le appreciation mna ndiyijongise kakhulu kulaa nto ingaphakathi kwamtata. Laa nto iphetheyo inzima abangcwele yigolide leyo tshabalala. Yigolide xa uthe wayiqonda. Xa uthe wayiqonda mtshembe wayenza yigolide enzima leyo futhi. Engekho ubanjwe ngawo. Ngoba uphinde ufundiswe nokuthi le nto inikweyo uthini nizoyikhusela. Le ntsikelelo yakho uyinikwe fukuthwa uyawuthini nizikhuseleke uyawuzinceda ngobaleka izinene ezinomomoyi. Icacisa kanjalo thetula. Yeah. Yeah, ivele icacisa lula kanjalo. Sisazi nesinene ngezinye siba yintoni, so ivele ibizwe ngesiphosa. Cacisa ngesiphosa nyazi ngamaxhosa siyifanana sakho. And siyazibaleka tshabalala. Siyazibaleka ngoba nalapha yelo mkhono adla amapilisi. Awaphilanga kwawona. Ndini ndihlala ngomonwaba emzini wam ndisuke ndiyozifaka kuyelo mkhono lindithathe within 2 months ndifike. Ngento enonomoyi. Sasingazazi azinonomoyi sizive apha. Asibethelele uJesu izandla ezinkulu. Zicacise apha bantwana. Ukuthi hey, aba bakholwayo izifebe zeze zifebe ezintsaliswayo. Ewe ezinonomoyi zeze zifebe zinene. Sive apha ke siyababaleka nathi ke onomoya sinuqhama. Hallelujah. Imnandi le nto bangcwele sasisebenze egoli malumekazi. Urhole namhlanje 10,000 kodwa kusasa yikho. Uyiqhubele etywaleni ingathi ayisebenze le nto bangcwele. Uyiqhubele etywaleni. Ndathi ibhanke lapha nasemrholini. Ndingafuni umbhono uvele. Engakumbhono tata. Andizokutshayisela suka. Andizokutshayisela suka. And what the child is must be faka pia. And now what's up to Bazana? Azodlala ngawe ayakuqhobela. Ayakuqhobela. Bayakufanele isimaphupha tata kibama. We have to start to sell that sleep. Come uthathe le change singathi ayisebenzi ngale nto bangcwele. Sithetha sifika kuyo sakwazi ukuthenga imoto. Sithetha sifika kuyo sakwazi ukuthenga imoto. I'm just gonna go to the better cash of this crisis. It is the 510,000. Sithetha ngoba lento ilapha ngaphakathi inamandla andina-value. Asikhatha noma uthini kodwa yinyaniso. Abantu abanosifuna amatyala thina sizifuna izikweleti siliyinkokheli azifunwa phaa emva ekuqaleni izikweleti. Amen. Malemba uvunywe ebhankini ngesikweleti uzikhamela uzabaphi. Awaliwe mani ungavunywa ngokuyobhatala kuyosebenza. Asibethelele uJesu izandla. Ungavuyelwa ukuthathelwa amakhadi yonke laa ndawo yasedolophini kuqumbu. Uba ngamngenanga phakathi yiza, uba ngamngenanga phakathi yiza, uba ngamngenanga phakathi yiza, uvele ube mbole ngomatshonisa. Kodwa uqeqeshwe apha ekhaya. Somandla. Zama ukuthi malumekazi into endinazo ndandingenazo ngondandingakholwa. Ndandingenazo ngondandingakholwa. Ndandisebenza imali bangcwele
ndisebenza elaboratory. Ndisebenza imali kodwa uyothatha zizinene. Abantu bazokudla waxabani ngawe. Ayo, abantu bayi-4. Abaqabani ngawe beza boyi-4. Bagqibile. Sama simchithe. Awusiya kulona abakhweleti kwabona. Awusiya kulona akho kwasiphele. Uthatha kawufikile thatha. Uthatha kwakuphume. Sebenzisa ithuba. Uzayenza njalo ngoba kuliwa kufana nalapha emakhaya kusebele kwaleta uyaphuthwa. Ukuphelelwa kwakho bakushilo. So siyithole le nto sithetha manje ngetakukuze. Kungenxa batata sayifumana tata asithengi kuso kubatata mongameli kodwa sithetha inyani. Sithetha inyani into yalapha kotata bam yandijika mna. Nawe uzokujika betata. Xa sewuyiqonda uzokujika. Ubutyebe ukusizisa imali yakho kumatshonisa. Ubutyebe ukusizisa imali yakho emadikazi kodwa kababubutyebe. Ngoba lo mrholo uburholo udlale ngawo ngoku Mr. PK awusazi udlala ngawo. Uzohlala ebufazini wakho, uzohlala ebantwaneni bakho, uthi ukwazi uthenga izinto. Ngale ngqeqesho yalapha inyefulelwayo. Siya-appreciate tata. Sithi into onayo inkulu. Hayi inkulu bangcwele okoko yabankulu nakum. Bathi abanye uyaxoka sangusele wena. Besitsho kuma thakathi ungafebi. Uyakuthanda kakhulu. Ayibona Nkosi funde. Ngapha koko sisuka silahleni kwa elihlazo. Sikutyeshele ukuqhetseba nelizwi likaThixo singaligqithi. Verse 5. Kakade asishumayeli thina ziqu, sishumayela ukuba uKristu yinkosi. Thina ke sizizitaka zenu ngenxa yakhe. Sizizitaka sobani? Uthi uPawulos uthi thina sizizitaka zenu. Bangcwele abayishumayeli lento kuba bexakwe yinto umzwabo mkhulu. Iibhedi zabo zinkulu. Banemoto angathatha ibhedi utata atshone emaluthi xa efuna. Abohlala inyanga yonke xa ethanda. Akho nto imvaleleyo. Kodwa kuba usisitaka senu ufuna uzonihambisa endaweni elungileyo. Yile nto angaligqwethiyo kwilizwi likaThixo. Siyefana abantwana? Ya, akaligqwethi ilizwi likaThixo. Ngoba funeke nithi nahamba kule ndlela ifunayo uThixo. Funda mama. UThixo wathi makuvele ukukhanya ebumnyameni. Usekwanguye okhanyisela ingqondo zethu. Etyhila ukwaziwa kobume bakhe. Okubonakala kuKristu siqu. Verse 7. Kambe ke obubutyebi sikuphethe ngezitya zodongwe. Obubutyebi sikuphethe uthi umpostile Tshabalala. Uthi obubutyebi sithetha ngabo pha kwisihloko sibuphethe ngezitya zodongwe. Umama bethetha ngazo kuseni. Yabona la xa uPawulos ethetha ngezitya zodongwe. Uzama usicacisela Tshabalala ukuthi uba ngabujonge esi sitya sindim. Ungabethakala xa ungayijonganga into engaphakathi kuso. Uba ujonge kuba ndizalwa nawe Dubs. Uthi wena uzuyiva le nto ndiyithethayo ngoba siyazalana. Ungabethakala mama wam. Ifuna udlule ukujongela isitya ujonge angaphakathi kutyebo kuphaa kwesasitya. Akuphakela utata uthi xa umbiza unyana. Kubethelela izandla uDubs unototo. Uthi wayiyeka kwalonto. Wazimesha Dubs ngoba balento banyana. Izokulibazisa. Izokulibazisa Dubs umane usithi nyana. Ndiyakuzala mntana ndini. Izokulibazisa.
uphethe ubutyebi bangcwele ezityeni zodongwe. Uthi uPawulos utsho njalo. Abapostile baphethe ubutyebi ezityeni zodongwe. Jonge le nto ingapha kuye tshabalala ngaphakathi bangcwele. Thetha ngalaa nto ningayiboniyo kodwa sibona ngemisebenzi yayo uba yetyini yaphila. Phinda mama verse 7. Verse 7. Kambe ke obu butyebi sibuphethe ngezitya zodongwe ukuze kucace ukuba amandla ancamisayo ngakaThixo akanguwethu. Ke sithi sisezibandezelweni zingasithini noko sithingaze maxa wambi kodwa singancami, singcingwe zintshaba kodwa asize singabi namhlobo. Unyamezela utata engafuni uyohasisa itshaba wena nje faith mission. Ubeke wase faith mission kodwa uke akafuni ixesha elide. Ndibona bamrhalela nje bangabikho kwalapha emhlabeni. Indlela ebemzonde ngayo ngenxa yokuthetha le nto. Kodwa uPawulos aphiye icacisa uba uthi aside singabi namhlobo noba iintshaba zisingqingile. Into angazuyenza uPawulos uthi mayingajikwa le nto ngoba le nto iphethe ubutyebi bombonelelo, iphethe ubutyebi babantwana bethu, iphethe impumelelo yemizi yethu. Mayibonge Nkosi bangcwele. Iphethe impumelelo yemizi yethu. Besingazi tshabalala ukuthi ukuthatha inkwenkwe uyise esuthwini kwawena mzali usesuphini. Zonke izinto sizithola apha ekhaya. Verse yokugqibela chapter 8 mama wam uverse 1 sifanele amabhayibhile. Besizoveza bangcwele ubukhulu bale nto ipha kutata wethu. Ubukhulu bale nto. Zilunge izipaji bangcwele, zilunge imali, zilunge iphesi. Siyavana bangcwele? Tshabalala usondeze izikhongozeli mali. Ezibizwa njalo eBhayibhileni alitsho? Zikhona somthetho. Ubuyasiba ke ngoba kubuwe. Funda uverse 1 mama wam. Abasekorinte besibili chapter 8 verse 1. Ukunikela kwamakholwa. Ukunikela kwamakholwa, yes. Ndithanda ukunazisa mawethu ngendlela esisebenze ngayo isisa sikaThixo kumabandla aseMakedoniya. Yo. Balingeke ngokugqithisileyo iinkathazo zibavela ngapha nangapha. Ukulingeka abangcwele ayithethi ukuthi akunikelwa. Ukunikela ngumsebenzi wasebuthixweni. Xa ukhona kufuneka ube likhono elinikelayo. Awunikeli kuba unemali eninzi, awunikeli kuba utyebile, awunikeli kuba ungalingwa, kodwa unikela kanye ngokulingwayo. And ulingwayo nguyena befama unikela nyani. Uba bendinguye. Funda. Balingeke ngokugqithisileyo iinkathazo zibavela ngapha nangapha. Kodwa naxa kunjalo bebenokhulumacho olukwangako baza banikela ngezandla ezingenamkhinkqi. Ukunikela ngezandla ezingenamkhinkqi kokoba imali ungayisefi phakathi kwenye. Jerusalem Jerusalem ngelishwa labo kuthiwa ne-200 ibhabhe kwe-100. Njengoba ufuna ukuba i-20 rand urhazuka kwa-200 leke ngoba uyitsala ngenkani endaweni ubukhupha imali uyikhuphele ngaphandle uzonikela. Jerusalem ikhaya ufuna la uhloko ye-20 rand. Intona yayidikhobe athi xesala ucinguqala i-20 rand kanti ubambe 200 ibhabhile nayo avela koba konakela ukuhlala urhazuka i-200 kabini. Abantu abanezandla ezinomkhinqi ngabantu abanjalo abayifihla imali xa benikela. Awu mama wam, abantu abanikela ngezandla ezinomkhinqi ngaba baqumbayo xa sesiqalisa inkonzo yokunikela. Ngeke
ngithende uyikela imili bazawuthenga imili zithini. Uve uyikela ukutya. Uba ndodlala endlini. Thixo uzosibonela. Ayibonge Nkosi. Baya bathi ke tata bona, awuthatha ukuthi uthetha nje ube nebusiness. Ewe uyasirobha. Bangcwele zami ndivele ndibe nebusiness, ngithetha inyaniso ngomsebenzi. Abantu abasaziyo, abandaziyo, ndifike apha ndithunga izihlangu, ndikhumbula kakuhle, ndihlekwa emvumelwano, ndithe ndisisityebi. Wathi lo mntu yini besizwe zoboleka imali uthi awunayo ngoku? Ndayintlekisa. Kodwa zange ndityhafe because ndandiyazi into endandiyithetha. Ndandingenanto ndithunga izihlangu zijonge phezulu. Kodwa sinikela singenazandla ezinomki xa sivelanga abangcwele sanje. Amen. Amen. Asivelanga salungelwa. Hayi uthetha kuba yena uzophuma yathini. Hayi ningayicingi kanjalo bangcwele. Ningayicingi ngolo hlobo. Ndinifundisa okanye ndithetha into endiyaziyo makumila. Ndithetha into esendidlule kuyo mna. Ndifike ndihlupheka ndisebenza kwabhoxa ingqosho ivele ngaphandle. Ivele ngaphandle ithe ningandibaleka uba ndingandibona ezithombeni ezakudala. Ivele ngaphandle ingqosho ababethi ndine-AIDS abanye. Ya vele ndandingathembisi indlela endandikhangeleka ngayo. Ndandithwalekile. Bathi ngaphakathi kumntana kwakugcwele uvuyo. Ngaphakathi kum ndandibona ubutyebi uba hayi ikhona into elapha kwelibandla. Ikhona into ezokwenzeka kwelibandla. Kwelibandla ukhona umzozo ovalo. Siyavana abantwana. Ndahlala ndinaloo ngqotsha, ndanikela ndinaloo ngqotsha. Ndikhumbula singatyi singarholanga noNkosi sirholile kodwa imali ayithathele yonke. Ngoba iyathathwa dala xa ufuna ulungela. Iyathathwa imali yonke abantwana uyithathe uyilibale. Nkosikazi uyayikhumbula loo nto? Wefika kazinto uba ndatsho kuThixo ndathi zomthengela inkomo. Ndamthembisa uThixo uba zomthengela inkomo. Uke wandidlulisa, ndanditshalenjwa kakhulu. Ndathi Thixo uba wandidlulisa kwi-challenge endinazo, ndamthengela inkomo ndisotshata Thixo. Ndinentlungu yokutshalenjwa. Kakhulu bangcwele ndiyinsizwa. Usathane ekhangelanga kama wefuna umthwebula la mfazi ngale mizo zatshate ngomso. Wafika la ntaka ebusuku. Yazo beyekhumbula naloo nto. Kulaa ndawo wehleli kuyo wafika la ntaka ebusuku. Ifuna uyomthatha nditshalenjwa ngeyona ndlela. Ndathi uThixo ubungandidlulisa kule ndlela ndihamba inzima. Ifuna wakho amandla ndakuthengela inkomo ndisotshata. Wathi uThixo ndizawuthembakala fukuthwa. Wathembakala uThixo wandidlulisa. Khumbula kakuhle ndibonisa inyoka esemnyango uThixo. Xa ndiyijonga le nyoka yathi kwathi ilizwi awufundlula kule ndawo. Ikhamisile. Ayimvumelwano. Yathi ilizwi awufundlula kule ndawo. Lathi elinye kum ilizwi hamba ayiphili la nyoka ime emnyango. Xa ndisondela kuyo yithoya yonyoka yamanyani. Ndifuna ujika abantwana kusiliwa. Mamela into eyenzeka mama umndende. Ndathi ndisomthola enkosi tata wam. Ndisomthola unkosikazi ndalibala ihoneymoon. Andathembeka kwisithembiso nesibhambathiso sam. Ndalibala ihoneymoon uThixo wanqumuda yonke into endandinayo. Wandinqumuda uThixo ndandirhola 2000 kwabhoxa. Ndisithi ndisupervise mama. Ya ndanqumudwa. Uthixo ndazokhumbula mhla kuthathwa 100,000 rand yokugqibela yesitoko yothenga amazambane. Yabe yathathwa ngotsotsi ebusuku. Ayithathwa otsotsi bemkananda shiya ndimpula kalutsha. Ndizorhola kwiveki ezayo. Erholeni kwam kwiveki ezayo zange ndithi kuThixo unkosikazi masikhalemele into esiyenziweyo ngamalempu. Ndathi masibulele uThixo ngoba uthembekile uyandikhumbuza uba ndim lunganyanyisekanga kule lenzekayo. Amen. Ndathi inkosikazi ndandithembise ngenkomo kuThixo zame ndiyithenge loo nkomo. Ndandithe ezoba khona umfazi empilweni yam ndizomthengela inkomo uThixo ndiyonikela ngayo endlini yakhe. Ndathatha umrholo wonke, ndiyabona gama lokuthatha imali yonke. Ndathatha umrholo wonke lumekazi. Ndaxuba nezinye imali endandizithola ngoba ndandibhizinesa. Ndadibanisa ndofuna inkomo ndayithenga nge-7,000 ityebi njani ndonikela kuThixo. Emveni koko zalunga izinto.
asisukanga nje bangcwele kwafika kwalunga sisuka thina kusinde no 2 room kungalungi into kodwa sithi Thixo noba sisinde ama 2 room sizobenyenisweni yakho uziyonje amasiko siqolela udla le parish lapha endlini kodwa sibe siqhubeka sisathi umsebenzi kaThixo eceleni sibe siqhubeka sinikela ngoba ngeke ulungele ke ukuthi ukuvimba yabona ka wena umuntu usivimbi nje ayikhohlwa awukwazi ukuvimba kodwa ucele yenza lento ingenziwa nakuwe yenza lento uhaleba nawe yenziwe kuwe ngenye imini ukhona umuntu ongafuna uphiwa mali aphakame isandla namhlanje ndizomkhuphela ngaphandle angabi nagalelo kule nto soyenza aphakame isandla othi mna ndifuna kwamali ndifuna kwakuphiwa mali ukhangele ngathi akekho uyabona kuba siyayirhalela imali ukuthi siyiphiwe nathi ngabanye abantu ngenyumbomso icela nathi sizise ngoba sobe sisenza lento sifuna ukuyenzelwa nathi cela amalumkazi ubulele kuThixo sifane namehlo abanikela ngathi akubheuza ngeke uhambisane nawo and uThixo uyabasikelela tata ngoba uThixo awunotyala umthandazo ucinga uzothola imali hamba kakhulu ngomthandazo lo wena uzothandaza futhi uzoprofeta kodwa ume ngemali thandaza ukuba wabuphaka izandla wamkela ufefe uhambe uyothinta ubilimini apho izoba bikhona ilapho ngoba mna intercessor thandazela abantu babalungelwe babona izinto ndibazisela isiprofeto ndiyema ndisondele lapho kwenzeni aqhubeka uThixo andisebenzisa abaprofeteni aqhubeka andisebenzisa abakushumayeleni andisebenzise kakhulu uThixo bakuthandazela kodwa athi yima ngento yemali uyazi mali siyacela abangcwele ake sibhalanise ibandla lethu ake sibhalanise nasemadlula ngamahedeni amahedeni lume ngazindlela obushini abanikelelwa ngayo indlela abantu abatyeketa apha ngaphandle abanikelelwa ngayo bayanikela abangcwele ngendlela ekhethekileyo andazi ukuba benza kanjani aba bantu sithi thina siphethe ingqeqesho enyanisekileyo siphinde kodwa kuzolunga nisho bakholo cela ke tata ngokuzithoba ukudlulisela kuwe tata wakho nomama Funika